Kerem eve erken gelmişsin. Oğlum ne güzel lan. Ne yapıyorsun? Oğlum ne kadar ağırsın sen. Ağır mı lan? Bayağı ağır. Ne diyorsun ya? Gel ama yolun ortasına durayım. Oğlum çok korkunç ama. Ya. Aa baksana. Ana ısırır mı lan öyle? Kanka fena ısırıyor bunlar. Bak atarım biliyor musun Ya. ya? Ya hayvanı fark etti. Göre de geçsin ama. Drift attı. Ama bak darbe almış buradan. Oo. Bir şey bunu vurmuş kanka. Evet. Kesin kuşmuş geldi vurdu bunu. Büyük ihtimal. Şöyle bırakın. O tabi. Hah. Kerem eve erken gelmişsin. Çok güzel bir laf arada. Aa akarsu var. Akarsu. Akarsu. Akıyor bunu. İyi iyi. Bu kaplumbağalar acaba motorcuların mı değil? Evet, motorcu. Geçen öyle bir video dedim. Çok beğendiğim bir tane adam var. Bitnoise diye video. Bitnoise diye Instagram'da. İşte böyle kaplumbağayı bulmuş, almış. Bakıyor, video çekmiş öyle. Motorcu. Oh popom. Oğlum şurası falan ne kadar güzel lan. Şu motor istafetini hiç sende yok herhalde. Yok ya ben kullanmıyorum ya. Oğlum uzun yol gelince motor hemen stop edilmez. Ha ben fayak motor istafeti. Ya burada her türlü uyuşturucu, ses. Şöyle bir görüntü alayım buradan. Ah kafamı vurdum. Burada mesela bir fark edilir. Ama saat daha 3 yandı. Oo dur bakayım. Koreografi yakalayacağım. Şu dizliği de dizme çekelim. Oğlum ne kadar güzel gözüküyor. Şunu bir görsen. Arayan soran var mı? Hiç kimse beni arayıp sormuyor. Seni de arayıp sormamışlar kanka. Bir kargo arayıp sormuşum. Abi biz geldik sen yoksun. Abi geldik yoktunuz ya diye mesaj atmışlar. Ama sonra kapının önüne bırakmışlar. Ya bir ben mi varım amına bu kargoyu sadece sipariş ediyorum. Başka birini arayın. Ama burası güzel bir şeymiş ama ya. Evet evet bu arada.